kemudian yang menurut saya kita harus clearkan. Ada permohonan di Mahkamah Konstitusi untuk memisahkan BUMN bagian dari kekayaan negara yang dipisahkan, sehingga tidak lagi masuk ranah BPK, ranah KPK dan lain sebagainya. Kalau kemudian ada tindak pidana penggelapan dan lain sebagainya, misalnya pidana korupsi, tapi tidak dikabulkan oleh Mahkamah Konstitusi. Tapi MK mengatakan karena BUMN ini adalah logikanya bisnis judgment rules, tidak hanya government judgment rules, maka kemudian dia harus eksklusivitas untuk mengatur hal-hal seperti ini. Maka kemudian ketika misalnya tanpa prosedur, misalnya Bareskrim masuk, maka bisa dibayangkan kalau itu terjadi juga pada BUMN lainnya, maka kita tidak akan mencapai BUMN yang kompetitif. Nah, karena itu perlu dipikirkan bagaimana kemudian mengenforce mekanisme internal. Kan ada audit internal, ada komisaris, bahkan negara sendiri bisa memecat kalau kemudian dianggap tidak sesuai, dianggap kemudian menyimpang dan lain sebagainya. Prosedur itu yang harus digunakan sebelum kemudian ada proses pidana seperti yang menurut saya. Pada poin ketiga saya akan bicara mengenai undang-undang administrasi pemerintahan. Jadi bagaimana?